motho ya nkileng ngoba bekathathe isibusiso ya moena wa hae empa Jehova ya mo hauhela ke ka ho re binang se fela re o le hauhele re mo lena o le hauhele ka le batla la hore wa re kgetha fela re ne ba etsa dibi empa wa le kgetha le batla la go mongodi a re ba le khotso e beti haleluya re utlwe hore le ntila ka jeno ke le khotso e beti mobane re bua ka monna na fita hobane o itse o ba ipate ka le baka la saule le ntse le re bala a sa utlwa ho ba saule o sa timetse o tswa le pato homa je pitsaleng. Amen. Amen. Tsela palo ya lentsi butsetsa Saule wa bobedi chapter 9 ka qala ho ba le fello. Haleluya. So sa taba Dafita o etsa Mephibosheth mora Jonathan handu. Ibalwa tjena. Jwale Dafita a re na ha o sa le le mong ya silweng wa ntlo ya Saule. Ke tle ke mo etse ka mohau ka baka la Jonathan na. Bibele re ibalang. Ere na o santsana le teng. Ya dutsi. Khotso e bete. Haleluya. Ya Saule. Hobane ntlo ya Saule ke ntlo ya baetsati. Hobane ntlo ya Saule ke ntlo ya ma antikrist. Ntlo ya Saule ke ntlo ya ne sa sale morao. Ntlo ya
Jehova le Jehova empa letsatsi ka kajeno Dafita o tla le authorization entšha ke mang e tlametsetsa Jonathan motseng wa Saul. Hallelujah. Amen. Ho sa le teng mohlanka wa ntlo ya Saule lebitso la hae e le Tsiba. A ya bitswa hore a tle ho Dafita. Morena a re ho yena, a ke wena Tsiba na? Eo a re, ke nna mora wa hao. Morena a re na, ha o sa le motho wa ntlo ya Saule, ke tle ke mo etse ka mohau wa Modimo na. Lentswe le re ho ne ho na le ya sebeletsang Saule ya setse morao. Lebitso la hae ke Tsiba. Kgotso e be teng. O na tshwantshwa jwalo ka moya o halalelang. Kgotso e be teng. Hobane ne le morongwa wa Saule. Lentswe le re hohle moo Saule a na ka fikela teng o na lona Tsiba pele hore a ye. Kgotso e be teng. Empa re fumana letsatsi la kajeno Tsiba o tloha motseng wa Saule o sa sebeletsa Dafita. Dafita o etsetsa potso a nna o teng aka ya setseng enka metsetsa moya engamenzela umusa enaka Jonathan. Hallelujah. Tsiba a re ho morena ho sasetse mora Jonathan ya holofetseng maoto. Morena a re ho yena o kae? Tsiba a re ho morena bona o ha Makire mora Amiele mane Lo-debar. Bibele re balang Tsiba o re o teng o tsho bete ya saletse morao ke mora wa Jonathan. Lebitso la hae ke Mephibosheth. Kgotso e be teng. Lentswe le re ba botsa a na o kae? Kgotso e be teng. O re o Makire. Kgotso e be teng. Motseng wa Amiele Lo-debar. Kgotso e be teng. E le ka lebaka hobane o holofetse. Lentswe le re le balang o tsotsa le hantle empa ka lebaka la ntwa hobane teng ntwa o thwe e ne e lwanwa empa Baiseraele ba lwana le Bafilista. Ebile re balang o etsala ka yona nako eno hoba o etsale hoba o nkiwe batho ba balekiswe hore le Mephibosheth ya nkuwa mme a wela fatshe. Le balang a holofala. Hallelujah. Yaba morena Dafita o romela ho molata ha Makire mora Amiele Lo-debar. Mephibosheth mora Jonathan mora Saule ha a fihla pela Dafita a ithela fatshe ka sefahlelo a khumama. Dafita a re Mephibosheth eo a re ke nna mohlanka wa hao. Dafita a re ho yena sitshabe hobane ke fela ke tla o etsa ka mohau ka baka la Jonathan ntatao. Ke busetse ho wena le masimo hohle a ntatao Saule. Bibele re balang ho nkuwa Mephibosheth mora wa Jonathan. Kgotso e be teng. Empa lentswe le le balang a sa nkuwe o tliswa pela Dafita. Dafita o ba le potso e wa e etsa a na wena o moro. Kgotso e be teng wa Jonathan. Lentswe le re boletse teng Tsiba o ba o ka fumantshwa mohau ka lebaka la ntate wa hao ebile le tsohle e le masimo a ntata hao a tla wela ho wena. Ke kopa o bale le last sentence mo a re o kanne wa be wa qenekela ntja e tshwanang le nna. Wena o tla nne o je dijo tafoleng ya ka ka mehla. Ebile Mephibosheth o khumama a re mohlanka wa hao ke eng? Ha o tadimile ntja e shuleng jwalo ka ha ke le yona na. Re bina pina e re morena le hauhele hobane mohlomong le lona le hlaile re le batho ba ne ba sa tshwanela ho ba kgethwa ke Jehova empa ka mohau le kgethiwe. Nkosi senze linceba Nkosi senze linceba Nkosi senze linceba Nkosi senze linceba Nkosi senze linceba
Re bona Dafita eme jwalo ka ntate. Re bona Tsiba ha eme jwalo ka moya o hananeng. Re bona Mephibosheth a representa Jesu. Modimo hlonolofatse. Re ntse re le bana ho etsahala hoba Baisraele ba lwane le Bafilisti. Re ntse re le ba baleha ho ya tabeng ya Kgerikho. Ebile le bona motho ha ba se ba baleiwe ho bolawa Saule ammoho le Barabaha. Modimo hlonolofatse. Lebaka le teng hobane re le Dafita a etsa selekane hammoho le Jonathan. Kgotso be teng hobane Jonathan o na rata Dafita, empa ntate wa Jonathan Saule o na sa rate Dafita. That is why le ntse le le bana motho ya etsahala hoba Dafita a etsa selekane ka lebaka la hao ngenxa yakho. Jonathan, Kgotso e be teng. Hobane lerato la ka ho wena e ne le lerato le fetisisang lerato la basadi. Kgotso e be teng. Bomme le bontate. Kgotso e be teng. Bomme le bontate. O etsa sello Dafita letsatsi leo. Kgotso e be teng. Bomme le bontate. Dingaka di wile. Kgotso e be teng. Ntwa e soke e fela. Kgotso e be teng. Empa letsatsi la kajeno le fumana mohau. Kgotso e be teng. E re o bonang ka lebaka la hore Jonathan kgotso e be teng a etsa selekane le Dafita. Kgante Dafita ha no lebala selekane. Selekane ke buke ya Deuteronomy. Selebale selekane se wena o se etsa le Modimo wa hao. Ebile le ka yona nako eo ha o ke wa lebala tsebaba se se tla go tswa molomong wa hao. Modimo hlonolofatse. Lotipare ke motse o senang kgale. Lotipare ke motse o tletse masaka. Lotipare ne le motse o batho ba sa phele teng. Kgotso e be teng. Ho na le Lotipare eo wena o leng ka re ho yona. Modimo hlonolofatse. Ho na le ngalo eo wena o keneng ka hara yona. Mme ha ona kgale. Ho na le ngalo eo keneng ka hara yona. Mme ho na le masago. Kgotso e be teng. Kajeno ya lokolla. Kgotso e be teng. Jonathan kgotso e be teng. Mora wa hae o lokollwa ka lebaka la hae. Ho na le batho ba tlamehile hore ba lokollwe ka lebaka la hae. E fela wena ha o ke wa fetoha ditseleng tsa hao. E fela wena ha o ke wa fumantshwa morao. Ho na le batho ba ka hlononofatswa. Modimo hlononofatse. Maibongwe Nkosi. Ne le efangeli ya letsatsi la kajeno. Le wena mohau o ka nna wa o aparela. Ka lebaka la dintho tse ngata le ka lebaka la lerato la Jehova. Kgotso e be teng. Mohlolomong o na le dintho tseo o di entseng. Kgotso e be teng tse mpe. Mohlolomong o na le bokgopo o ne bo dutse le wena letsatsing ka kajeno. Mme o tla fumantshwa mohau ka lebaka la ho ratwa ke Jehova. Ne ke rata ho kgutla kgotso e be teng. Ha e utlwileng efangeli o tla kena ka ho yona. Le teng ha e le siko ya kena kgotso e be teng. Se se bothata ya na le ditsebe ha o utlwe seo moya o se bolelang dikeleng.